leikinn, það ekki leikinn. Þetta mögnusjón og ég vil óska Þór Þorlákshöfn til hamingju og Keflavik líka. Því miður Oh!
It's gold. Real gold. Real gold. Callum! Yes, we love it. We love it. Woo! It's fucking gold. Real gold. Look at this guy. Look at this guy needs one too. What's up, guys? Let's go! I love you, man. I love you. Calum.
Ég er að segja, við hefum að takla hinn í körfuna því að kortið er að bara er ekki að þetta hinn. Big time, big shot, AD. We all was born with the same name. What up, champ? Yeah, feel me. Let's go. Let's go. Fuck, love you.
þjóðháttíð. Eftir langa bið. Loks komið að því. Dalurinn tók sér tveggja ára frið.